Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv kuj npaj tau lub caij nyoog me ntsis. Kuv xav tias ib tsoom phooj ywg sawv daws, sawv daws yuav npaj lub sij hawm uas muaj nuj nqis los peb koom dab neeg Hmoob ua ke, koom kev lom zem rau saum huab saum cua los yog hais tias hauv YouTube. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm no kuv npaj tau zaj dab neeg los yog zaj sab sij huam uas tshwm sim kiag rau kuv. Yog li ntawd lub sij hawm thaum ntawd kuv tseem yau thiab, kuv thiab kuv tus kwv thiab kuv txiv, kuv txiv lawv tau mus ua ib daim teb. Kuv txiv lawv yeej hlawv tas lawm, tab sis daim teb ntawd tsis tau cog ib yam dab tsi li, tseem xeem yuav mus cog kua txob. Txheej los thaud lawv cog cog kua txob, kua txob laib nqi thiab, tab sis lub sij hawm ntawd cov kua txob uas laib nqi tshaj plaws ces nyuam qhuav yog ib lus 8000 kij xwb. Zaj sab sij huam no vim yog muaj ib tug tsov los zes peb thaum peb tsaug zog. Yog li ntawd peb sawv daws koom mloog ua ke seb puas muaj qhov txaus ntshai los yog rhiab ib ce los yog ho puas lom zem li cas rau peb tsoom phooj ywg uas koom mloog ua ke. Lub sij hawm ntawd thaum peb tab tom mus txog rau daim teb ntawd, daim teb ntawd yog nyob rau sab Naj Yos Nuaib. Sab Naj Yos Nuaib ib tsoom phooj ywg uas nyob ua ke tsis deb tsis ze ntawm no peb yeej paub, tab sis ib tsoom phooj ywg uas ho nyob deb lawm ntshe ho yuav tsis paub. Tab sis nyob rau teb chaws Mees Hooj, xeev Xais Xoom Npoos. Lub caij nyoog ntawd kwv lam li kuv muaj 12 lub xyoos, kuv nrog kuv txiv thiab kuv ib tug kwv, kuv tus kwv ntawd yau kuv 1 xyoos, peb tau pais ua daim teb ntawd. Thawj thawj zaug uas kuv nrog kuv txiv pais ua daim teb ntawd ces yog zaum uas pais txog yuav mus cog kua txob, yeej hlawv tag lawm. Lub sij hawm thaum peb mus txog ntawd yog lub caij cog kua txob uas peb pais sawv ntxov ntawm zos mus txog rau nraum teb ces twb yuav tsaus ntuj tiag tiag. Hnub dai ncuv puag tim npoo ntuj, cov laus thaud ua teb deb deb thiab uas pheej xav hais tias teb chaws mus ua qhov twg zoo tshaj plaws ces yuav caum teb chaws, yog ib tsoom kwv tij neej tsa nyob ua ke sib coj sib laws mus ua ua ke thiaj li yuav zoo. Cov niag kua txob ntawd mas pheej npav mus ua rau tej lub teb chaws los yog tej lub hav zoov loj loj, hav zoov txias txias mas thiaj li yuav txi ncw thiab kua txob thiaj zoo nkauj, vim tias peb cov Hmoob toj siab peb tsis paub rau chiv los yog tsis paub rau tshuaj rau ces tej kua txob tsis zoo ces peb yuav tsum yog ua cov tha ma xaj uas tseem muaj txiaj ntsim siab los yog tias tej av tseem daw qab, kua txob thiaj li zoo. Lub sij hawm thaum peb pais txog, hnub dai ncuv tim npoo ntuj, kuv txiv tau pais txiav lawm ob peb tug ncej thiab ob peb tug xyoob coj los mus tuam tsuag tsuag, ces cia li vov nplooj tsawb rau ces peb npaj hmo noj thiab tsuav ob peb daim nruab kom txaus peb pw kiag xwb ces peb cia li mus pw. Peb txo nra thiab peb noj hmo tag peb cia li mus pw. Lub sij hawm thaum peb pw peb tsaug zog lawm kwv lam li yog 9 moos 10 moos ntawd xwb ntuj los los nag. Thaum peb pw tsaug zog tag lawm ua cas kuv tus kwv pw qhov nruab nrab, nws pheej hais rau kuv txiv tias, ua cas aib es pheej muab aib sab ko taw coj los txhuam kuv ntsej muag li ntawd ne txiv ne? Kuv txiv txawm tias, ua cas mus dag tau npaum li. Kuv txiv sawv kab teeb saib kuv ko taw nyob twj ywm puag nrad, nws tseem pw ncaj ncaj li qub, peb sawv daws pw ko taw tig pais puag nram taw txaj tag nrho. Tab sis lub tsev ntawd mas cia li vov xwb, vov siab tsawv tuam cov xyoob ntev ntev ces peb hauv ncoo rau saum cov nplooj tsawb ces nws tseem siab kwv lam li txij duav los yog txij qhov tsos ntawd diam. Ces npam no kuv tus kwv tsis tsaug zog lawm ntag lauj. Peb rov qab pw dua, rov qab tsaug zog, kuv yeej tsaug tsaug zog tab sis thaum ntawd kuv kuj hnov thiab. Ces kuv tus kwv tsis tsaug zog los yog ua cas, ib pliag zoj xwb nws txawm sim hnov rov qab los txhuam txhuam nws ntsej muag thiab rov qab zoo li lub qab xib taws txias txias txawm muab nws sab plhu thawb mus rau sab tod, rov qab dawj tod rov qab los tom no. No ces nws txawm muab nws sab tes nthos nkaus no ua cas hais tias cas sab tes nplua nplua ho tuaj tuaj plaub. No ces nws txawm qw kiag kuv txiv tias, Txiv, tus dab tsi sab ko taw cas yuav loj thiab tuaj plaub tas npaum li? No ces kuv txiv txawm ceeb ib plawg, kuv txiv sawv tsees los kab kiag teeb no tsis muaj dab tsi, rau qhov tias nws vuag laib xwb ces nws tsis yog tuav laib, nws vuag laib xwb. Ces thaum ntawd tus kwv tsis tsaug zog li lauj. Kuv txiv txawm ceeb ib plawg, kuv txiv txawm sawv tsees los kab teeb. Thaum ntawd peb txawm siv cov niag teeb uas ntsaws roj ob lub rau hauv kab ces pom kev niag liab plis ntawd xwb. Kuv txiv txawm kab rau pem rau nrad, tab sis mas lub sij hawm ntawd tsuas yog kab ncig kiag ib lwm ntawd xwb. Ces ho rov qab los kab rau sab nram no, ncig tag nrho ntuj los los nag tsis tawm sab nraud, nyob hauv tsev kab tau li cas ces aus li ntawd xwb, tsis muaj dab tsi thiab. Ces kuv txiv txawm tias, Ob, cas koj yuav tuav mos theeb tag npaum ko? Ntshe koj npau suav thiab koj yog toog lawm xwb, tej zaum yuav tsis muaj leej twg sab tes los yog sab taw yuav tuaj plaub mos mos li koj hais ko. No ces txawm cia li rov qab pw tsaug zog xwb, tab sis tus kwv hais tias, Ob, kuv ntshai kuv yeej tsis tsaug zog li, tag kis peb sawv los ces tus kwv hais li ntawd. Ces tus kwv hais tias, Ob, nag hmo mas sab tes mas tuaj plaub mos nyoos ib yam li daim pam, cov pam no tiag, peb nqa ib daim pam, cov pam ntawd tuaj tuaj plaub thiab. Kuv xuas mas lawv cov plaub zoo li no tiag, kuv twb xuas xuas twb muab tes xuab xuab tiag. Ces wb txawm tias, Nag hmo koj npau suav, tag kis no koj tuav mos theeb li ntawd xwb, tej zaum yeej tsis muaj dab tsi, txhob dag dag neeg nyob cas tseem xyaum dag ntawd thiab. Tus kwv cia li twb ywm lawm. Ces hnub ntawd peb noj tshais tag peb ncaj qha mus cog kua txob, cog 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 tav su, sawv ntxov xwb ces ntuj yeej tu nag lawm. Thaum peb sawv los ncig ncig ntawd, kuv txiv sawv los kab kab teeb ntawd tas ib pliag peb rov qab tsaug zog ntawd ces yeej tu nag zuj zus, tu nag zuj zus mus rau kaj ntug ntawd ces peb mus ua teb, thiaj li cog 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 kua txob los txog nram ib yav cav, ub, cas muaj ib tug neeg tsov tsuj loj av li, mas saib rau nram qhov uas cov hluav ncaig uas cov hluav xyoob uas phom phom, mam li saib no ntuj, tes taw tsov tsuj cov hluav xyoob ntawd phom phom sau zawg zog, loj li loj. Cov laus tias luaj kaus mom thab ham, tab sis thaum ntawd yus tsis tau pom kaus mom thab ham, tab sis hais kiag tias yus ua dos tab tom ib dos tim no rau sab tid. Ces ub, tsis tau luag lawm, tus tsov no nag twb tsis tau ntaus ces mam li muab taug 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 taug, hais tias saib nws los qhov twg los cas ho taug txoj kab mos lwj dua nrad lawm. Ces yeej paub hais tias tus neeg tsov tig dua nrad lawm. Thaum ntawd mas muaj muaj mos lwj thiab, tsov yeej tom tom mos lwj, teb chaws yeej cav cav hais tias ib sij tom tuag qhov ub ib sij tom tuag qhov no no ces tseem yeej rhiab rhiab ib ce tab sis yeej xav tias tej zaum nyaj tsov tsis los ze tag npaum ntawd thiab. Ces ub, thaum peb pom cov neeg tsov no tag peb muab taug, taug yav cav taug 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 los ces nqis yav cav rov qab los taug ib yav, ces taug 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 los kiag ntawm peb lub tsev kiag ib sab, cov tw nplooj tsawb twb vov mus txog ntua yav cav ntawd, tab sis mas yav cav ntawd nyob rau sab nraud, sab uas puab kuv. Ces tus tsov taug kiag yav cav ntawd ntawm qaum tsev kiag loj av li loj av li ntawd dua nrad ntag. Mam li los saib kiag ntawm qhov uas tus kwv hais tias nim no dab tsi sab ko taw mos mos ntawd ces mam li saib ces ntuj, cov tsawj teg tsawj taw thiab cov lauj tshib uas los txhos rau ntawd ces qawj zawg zog ntag. Tej lub tsawj teg tsawj taw ces hmlos zawg zog ntawd xwb, ho cav los los plaub rau cov nruab thiab cov plaub mas txaij daj txaij dawb txaij daj txaij dawb, pom los ob peb txog plaub ntxim yog nws los tshiav cov, nws los txhuam lawv cov nruab ntawd ntshe cov plaub zeeg los rau cov npoo nruab ntawd cas. Pom cov plaub ntawd tag ces peb tsis tau luag li lawm. Kuv txiv tias cov mos lwj no tseem nyob tsis deb tsis ze no ces tus tsov tom ntawd nws los li no mas nws twb tsis ntshai peb, nws tseem los ze peb no thiab mas nws yeej nyob tsis deb thaj tsam no kiag xwb. Ces dab laug lawv los tsis tau tuaj thiab, lawv ob yig pem toj pem los tsis tau tuaj thiab ces tej zaum peb cog li no xwb tso, cia li muab tseb tsuj tsuag rau tso. Hmo no peb pw ib hmos, tej zaum txawm li cas peb yeej mus tsis txog tsev ces tsam ib chim hmo no peb muab tseb tsuj tsuag kom tas tso, tag kis peb noj tshais tag nrho ces peb pais tsev xwb. Ces hmo ntawd ces kuv txiv tsis pub wb cog, kuv txiv cia li muab tseb tsuj tsuag, tseb lwj tseb liam rau tag nrho cov noob kua txob xwb, tsuas phau thoob teb yuav luag tsis thoob, thaum maj ces tseb ntau ib pliag saib noob kua txob tsis txaus ces ho mam tseb tsawg. Ces kuv txiv pais txiav kiag cov nplooj tsawb coj los txhos tsuj tsuag ncig peb lub txaj. Ces hmo ntawd peb ua hmo ntxov ntxov noj tsuag tag nrho peb pw kiag. Hmo ntawd ces tsis tau luag, kuv txiv kwv ob peb yav cav taws loj loj coj rauv cig tas li tsis pub tuag li lawm. Kuv txiv los yeej ntshai thiab ces hmo ntawd ces peb yeej tsis tshua tau luag pw li lam, pw tsaug zog ib kuag ib kuag dab ntub nyias ntsais xwb. Ib hmos tag kis kuj tsis muaj dab tsi thiab, ntuj teb ntsiag txiaj. Peb noj tshais tsuag tsuag tag nrho peb ncaj qha rov qab los mus tsev. Ub, muab xav los txaus ntshai kawg zaj sab sij huam no na. Thaum ntawd tej tsov ntawd los yeej tseem nyob tshiab khwb khiv rau qhov ub qhov no, tab sis lawv hais tias lawv muab ob tug cawv mees mag pais tom lawv cov nyuj tim nram nqeeb ntawd, rau tim nram nqeeb ces hla ib lub roob loj sab nraud xwb. Ces lawv muab cuab mag ob tug lawm no ces tseem tso siab li ntawd, tab sis ua cas rov qab tseem tshuav ib tug ntawd thiab. Ces lub neej nyob rau tiam ntawd tseem pom tej neeg tsov loj loj ntawd nyob tshiab khwb khiv, tab sis mas tsuj tom tej ntug dej los yog tej qhov av phom, neev yeej tseem loj laig nrog tej neev mos lwj. Tab sis thaum ntawd tsis tau muaj phom li thiab, kuv txiv lawv tsuas yog nrog yawm txiv lawv tua yawm txiv rab niag phom uas kaus daus qub qub yawm txiv lawv ua xwb. Ces yawm txiv tuag ces tseg rau cov dab laug, ces leej twg mus kev deb los yog mus liaj teb tej deb ces npaj mus xwb, nqa ib qho nyuag tshuaj ib qho nyuag suab ces mus xwb ces yeej txaus txaus ntshai yeej tsis tau luag li. Thaum ntawd peb ua daim teb ntawd tag los peb txaus ntshai ntawd ces peb cia li tos dab laug lawv mus thaum twg peb mam mus thaum ntawd xwb, dab laug lawv tsis mus ces tsis mus li lawm. Ua ntawd tag cim teb ntawd ces cia li tso tej teb ntawd pov tseg, tsis kam mus ua tej teb ntawd. Twb hais tias yuav qhia dab laug lawv thiab no los kuv txiv tias kom txhob qhia, qhia mas pliag lawv tsis kam pais ces peb cov kua txob xiam. Vim tias peb twb cog kua txob tas lawm ho dab laug lawv ho tsis tau cog no ces tsam ib pliag ces dab laug lawv cia li tsis pais ces peb cia li ho xiam cov noob kua txob ntawd. Yog li ntawd zaj dab neeg uas tsov no muab tham los xaus li no. Ub, tom qab no hnov luag tej hais dab neeg tsov, tsov tom neeg qhov ub qhov no, txaus ntshai kawg. Nyuam qhuav tom qab uas tsis ntev peb mus ntawd xwb ces twb yog uas tsov tom kiag lawv ib tug me nyuam nyob tim Naj Poom, hnov tej laus hais, hais tias mus ua teb nplej nyob rau tim teb ces pais luaj teb. Ces hmo ntawd tus tub ntxawg ntawd pw rau qhov nruab nrab, ces lawv tab tom mus pib cov teb cov liaj uas ntau ntau tim Phu Kav Thaj. Ces tsis tau luag lauj, ces yeej ua tsev nplooj tsawb vov qhav tib ntxiag. Pw pw txog tag hmo ces cia li ub, hnov tus tub quaj kiag ib suab xuas kiag pawv lawm, mam li xuas zoj no, xuas zoj teeb kab kiag teeb, hnov tias txiv pab kuv, tus tub yeej loj lawm thiab, kuv nyob pem no no. Ces kab teeb los yeej tsis pom dab tsi, cia li tib zaj phom rau pem. Thaum ntawd mas cov laus muaj nyiaj neej xws luag mas lawv twb yuav tau tej phom 15 teg coj los mus ua luag lawm thiab muaj mos txwv ntau ntau. Hnov tus tub tias txiv pab kuv no qhov twg ces cia li tib zaj phom qhov ntawd xwb, ua pheej ib zaj phom pem ib zaj phom nrad, tus tub hu qhov twg tuaj ces cia li ib zaj phom qhov ntawd xwb, ces ib pliag ntshe tus tsov muab tus tub xo tuag los yog ua cas cia li ntsiag xwb. Ces lub sij hawm ntawd mas peb mas ntshai tiag tiag, tsis kam mus ua teb li. txaus ntshai, txij thaum ntawd los cia muab tej teb ntawd laij ncua tseg cia los ua tej qab zog qaum zos ua me ntsuj me ntsis laib li cas ua li ntawd xwb. Ces zaj sab sij huam no mas nim no yus twb laus li no los yus tseem rhiab ce kawg, kuv cia li tsis tshua tau luag mus laij rau yav hmo ntuj los yog hav zoov hav tsuag loj li lawm. Nim no tej muj tej khub lawv yaum los kuv yeej tsis tshua mus li lawm vim tias muab xav rau thaum ntawd yog tsov tsis kwv kuv tus kwv ces tsov yuav kwv kuv xwb ntag. Ces muab xav xav li ntawd ces cia li tsis tau luag lawm. Muab tham rau tej kwv tij phooj ywg, yog hais tias lub teb chaws twg tseem muaj tsov, nim no peb tsis tshua laij hav zoov lawm tab sis qhov twg yog tsis zoo laij los peb txhob mus mus lawm thiab. Nim no tseem tsis muaj tsov los tej phom no tsis tshua xab duaj rau peb lawm nawb.